Garí mari der, dóri zargói, haçi féler, dóri ikké. Honó zagar mazé hé decor honó hókumote pablike abas tuillé de asé né, insáf faidde asé né, insáf di faridde asé né, insáf dibolla zaga de banai diyé de asé né? Turile kessú nai. Añára héndilla tarár nozoror mazé, hé decor hókumotor, hé decor maincór nozoror mazé añára uggúa héttor uggúa cóñço niroc manúic. Nobuzó? Tóile tará ekkán endilla saádde, tará ekkán endilla mouka lla de asé, intizar gorí táikki de, ze mouka añára, ze hammán añára goríyum, híyanor mazé tará mouka fai félaibó. Añáráre de asé, bol kéla fán kélai kélai de asé, doriya far gorí dibó tará. Buijjó né, bazi ókkol? Tóile tuáñra wazor mehfil goríba, eçe manúic zaibó, ar hodún aiyér de asé, maincóre haçibó, maribó, dóribó, dómki goríbó, guli solaibó, ikká goríbó. Hé decor mazé hókumot asé de no né? Héttor ekkán zodi ki mehfil zodi ódde uthi gile hommá 2-4 lak, 5 lak manúic no óibo? Kiyólla manúic beggún zomaiya de, ekku ódor de hétolla. Héttor ekkán ham goríbar somot mazé hé decor hókumotottú tuáñrattú ezazot luwa no foribó, náki luwa no foribó? Tuáñra ki eçe iyát ki hókumotor mazé join goijjó niki? Tuáñra ki uniform finiyóre duñróddo niki? Tuáñra ki abba, keén keén obosta duniyair mazé ki ki hotá hoói hoóde honniyé? Hé? Héttor ekkán ham goródde zagar mazé tuáñrattú order luwa no foribó? Tuáñrattú safety security luwa no foribó? Fulic, CID, endilla, ref asé, endilla giya asé, ki ki asé, in tuáñrattú luwa no foribó? Hámaha luwa foribó. Aró zodi ki tuáñra zodi endilla hámela goríbo de hóbor fai de gile tuáñrattú aró mozbut sáñte luwa foribó. Hé? Héttor ham ekkánor mazé zodi honíkka uggúa guli maijjé, ek faiyar mazé hommá de 50 zon moribó. Uggúa bom fúraiyé, hókumotor mazé 1 lak moribó. In tuáñrattú demakor mazé nai. Hé? Tuáñra hoçé ki boritte zodde niki 10 manúic loiyóre? Hé? Náki kurbainna goru kinte zodde? 2-4 lak manúic zoma óiyore asé, waz nosiyot fúnibo de héndilla ekkán zagar mazé tuáñrattú hondilla intizam gorá foribó? Náki no foribó? Duniyair mazé ó bazi, tuáñra kura hoór, goru hoór, sóol hoór, híinottú zeddúr demak táke, ekkána gorí híinor demak óile zurai no faro né, demakor mazé. Edúkkun sóol hábalor, goru hábalor, kura hábalor, uggúa kurar demak óile zurai no faro tuáñra? Hé? Gurúfor mazé 200-400 manúic hámica mate, macállah. Tóile 200-400 manúic híinor honó aijja honó decóttu, honó somazottún, honó hókumotottún, honó zimma diyére honó gurúfor mazé matibálla ezazot diyé de no. Gurúf kódibe añárar moncá mozin añáráttu mobail asé, net asé, hísabe asé, añára báñg gorí asé, gurúf uggúa kúlli. Te íin hódin añára tockara gorí diya, ói bóle hoiyóre asé, ente fákafáki gorí diya. Honó hotá íin honó hóbori hagosot lekér né, honó tivir mazé fúnar né, honó añárar hotá dóriyóre honó uggúa maincé kessú hoór né, gorér né, zar né, añárar honó faida fán né, añára faida fán né, honó izzot fán né. Kessú noór, kessú nofair. Súngusún añárar gán añára befúzul ente boçor boçor mati mati táki diye. Hálottu sailé en huá noforér, háma hoór. Tóile ekkán hotá dekí, ekkán hotá hoitíyo, nizor koumor hál háliyottu saá foribó. Añára ki hálotor mazé así, iín saá foribó. Endilla mazé hotá hoón bála. Ente monzokká hotá hoódin de asé, galottú zeilla mone hoilla añára hoói de. Iín añárálla hoddúr luksán óde duniyair mazé. Ehón duniyai maincór átor mazé no né. Tui duniyai maincór átot óile tará hoibó to, iín koum fool néki? Iínottú aró bekuf óddo fool koum de duniyair mazé no dekíra. Iín hodin súngusún de asé, alda fara hotá hodin, honó duniyair mazé kaida kanun nái de hotá hodin huwát táke, ezzon ezzon bokat táke, gaila estemal goré, ikká goré, ikká goré, endilla ondilla. Iín ki? Iín beggín gollot. Añára gorídde iín beggún gollot. Zodi sóiyi óito, añára sóiyi mazé aái zaitam boi. Añára gorídde, hoóidde iín beggún gollot de, tálla aijjó goltir mazé táki giyé de. Buijjó né? Tóile gura fuainde bafor boiccá maincóre gail estemal gorér, bafor boiccá maincé gura fuaindóre gail estemal gorér, ite uttore utte cerar, ute uttore utte cerar. Iín ki, iín bicí komzur óddo cóñço maincé goré de ham. Bicí komzur maincé óddo asé, bicí hoñsara maincé, bicí cóñço maincé goré de ham iín. Ekkán hotá hoité óddo asé, homot 10 minit báfa foribó. Báfiyóre barot asé, hoón, yián koumolla nizolla faida. Íba uggúa sóiyi maincé goré de endilla ham. Ziín niki aijjó insán no bone, ítara dháñgori honó ekkán abáippá, ze hono midiyar mazé hotá estemal gorí de, héndilla hoó zar. Tóile ekkán bosón asé, sábare théng tulí, sábaye bóle théng tulé. Héndilla ar ki. Añár gañi barik, utar gaute barik, utar gaute kabel, utar gaute kabel, utar gaute lidar, utar gaute dase murubbi, utar gaute dase fáisala goríya, utar gaute dase hángama goríya, takot ola. Beggún héndilla, koumor bútore beggún héndilla. Uggúa do komzur manúic nái, cóñço manúic nái, beggún zar zar bútore, beggún ki? Beggún uggúa laik, bodda, uggúa takot ola, demak ola, héndilla héndilla, gom, sarista, kosuri sára, beggún héndilla dahá zar de, macállah. Tóile héndilla hakiki añára boniyóre daháiye na? Héndilla hakiki añára boniyóre daháiye na sai? Hé? Yá añára boiyar lóiyo guccá óiye goi. Uggúa gasóttu fata foijjé, fata íbar lóiyo guccá óiye goi. Hé? Héndilla noó, manúic uggúattu bór ówa foribó. Tuñí rasta ekkánottu háñçi zor goi. Duní dahottún gór, góror doroza, bíçar doroza. Fottí góttu neelibó uggúa uggúa kuñir, gággu óibo. Tuñí hoó kuñiroré juab di faribá. Tuáñttu kuñir gággu ódde inor uzu noó de saá foribó. Tuáñr gór tuñí bagór dikká rastar fúañr mazottu háñçi zaiba goi de, zikká zaiba ikká. Tui den dahottú goi gággu ór, ban dahottú goi gággu ór, tuñí kuñir tóri beggún loiyóre tuñí ki goríba? Mukabala goríba? Héen noó. Gággu óiye gággu óibo, cíkar goríye cíkar goríbo, zoiya zaát táibo. Endilla hodún hamor mazé manúic uggúar hodún laifor mazé endilla goríyore solon bála. Tóile muá hoitó saidde, rifuzir mazé iín hás gorí ze mahól iín beggín foida ór, iín beggún héçiyar hókumot loiyóre sain goré. Étolla ze hókumot loiyóre sain goré, hé hókumotoré añáráttu ki gorá foribó? Ek haza pecar diyat táa foribó. Zodi pecar zodi nodi dóti gile, gorí doiya ókkole, dahái doiya ókkole, rasta doinna ókkole aró ki goríbo? Aró bec gorí gorát dibo. Aró bec gorát dibo. Cóitan ókkol ziín asé, iínoré dase aró tuwai tuwai dase bec gorát dibo. Hétolla ekkán góror mazé uiththé honó ekkán círi no táke. Homor mazé ekkán zodi círilla dile homor tin tók círi táke. Ebbe no háiya no táile tin tók, sair tók, fañs tók, 10 tók oddó ki círi nái né? Uçó ekkánottu ekkán, ekkánottu ekkán. Uiththé uiththé akérir mazé ekkuanottu uçíyore dase górot uçí faribá de. Tóile gór yíanor murubbi asé né noó? Gór yíanor lidar asé né? Gór yíanor hókumot goródde manúic asé né noó? Híbar muúntu zo, híbare goró komplin. Añárar uore hálot endilla, añárar uore endilla. Te añárar gá añára zodi fáisala gorí no faille, doóñr doóñr tócar ókkolor din zodi añára mithái félai no fari dóti gile, añáráttu hámaká círi ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán uçí uçí añáráttu iín pecar ókkol diya foribó. Héndilla gorí goró de bazi ókkol. Buijjó né? Yá hodún tará hágiyóre tará fundú no zane de manúic hodún dase sámmikka bazi uggúa gad di dase, ente dui sair zon manúic loi boiyóre dase, tarár gá tará matát tel diyóre ekka ekka fano sabaibó. Hoçé fáisala goittó hone de faraibán. Iín endilla gorón mazé befuzul, endilla befuzul ham gorónor zoriya 8-9 bosór fán dase añáráttun gorur mazé, gorur maáijjar mazé goru luçita fán luçita foijjé de. Iín hudin zindigi né? Hé? Añára zodi uggúa mardar goittám ódde dase añáráre héndilla soza ókkol no dito, 8-9 bosór fán dase héndilla zagar mazé soza ókkol no dito. Insán buli hoiyé de asé añáráre bout usor tokkar mazé bála sóiyi zagar mazé rakíto. Te ekkán báfa foribó. Iín beggúnoré berái loiyóre dase añáttu hotá yían huá foijjé de. Aññí honó siríf tuñí ezzonoré target goijjí de noó. Tóile añár moksud one, beggúnoré ek mottor mazé target goijjí de héndilla. Accá, zodi hókumote zodi ki sefti no de dóiti gile, yían golti hár? Kemfor mazé asé de tarár golti noó. Yían ful golti hé decor hókumotor. Zodi hé decor hókumote zodi ki rifuzire hefazotolla zodi sefti sikiuriti diye dóiti gile, tóile e rifuzir iín hár hamor mazé hókumotottún ki táa foribó, héndilla sefti táa foribó. Lor mazé héndilla asé. Tóile tará zodi héndilla no goré dóiti gile yíanor zoriya abas diya foribó de, zimma asé de háttun, añárattún, ziín kemfor mazé asé, taráttu zimma asé ful. No buzó? Tóile zodi tará abas diyére baade zodi tará hókumotor torfóttu zodi safety zodi no fattó óite gile, ar saidottún refugee kemfor bútore ziín niki murubbi dóran manúic ókkol asé, ful zimma bone tarár. Ín kaida kanunor hotá hoiddé aññí honó aijja añárttún jankari asé de honó añár gá aññí hoiddé no. Tóile héndilla dai doóñr ziín niki manúic ókkol asé, uggúa maincé bocé dórané, sin forico, kafi laik manúic, íbaré izzot gorí za, siné, héndilla héndilla kessú kessú laik manúic refugee kemfor bútore tákon sa. Tóile hé maincé zodi ki héndilla mosjid modrasat, rasta gúrat, zodi tará zodi héndilla zodi elan gorí de dóite gile, nizor koumoré, yían de asé hókumotottú faiyé de híyattu safety double. No buzó? Tóile kemfor bútore kessú manúic 10-11 zon ílla zimmadar de asé, basiyóre tuillé de asé, hás gorí inor zimma bone. Tui ar ziín niki kemfor bútore mazi asé, ar ekkán ki hoiyó de, ki ki hodin nam hoiyó, Banglar nam. Inor kessú zimma bone. Ziín mazi ókkol asé, íine honó, íinoré honó hókumot goríbolla kemfor bútore honó zimmadar banai diyé de no. Íinoré sirif ekkán zimmadar banai diyé de. Íin buzá foribó. Ibá ki, ibá ki, ibá ki, ibár ham ki, ibár zimma ki, íin buzá foribó. Étararé banai diyé de, zimma diyé de ki buli hoilé, thaime thaime, mace mace hodin maincóre laisens hodin no de, hána fina sis bis, íinolla buli taráre zimma banai diyé de. Taráre honó eén no hoó, tuáñrattú eçé hókumot gora foribó, tuáñrattú íinoré saá foribó, tuáñrattú íinoré sóoñla foribó, íinoré ki ór, ki bura ór, ki sóiyi ór, íin de asé tuáñrattú kiyal gorí diya foribó, íin tuáñrattú fáisala gorí diya foribó. Taráre héndilla hoiré honó zimmadar banai diyé de no. Héndilla hoiré zodi ki zimmadar zodi banai diyé de óito tákito, bicí elómdar ókkol, kabel manúic ókkol, somojdar manúic ókkol tuwai tuwai de asé, bút loiré de asé, héndilla gorí dito taráre. Ya amfam, te hé duror mazé de asé, tará, tarár hotá íin tará hoói no zane. Tarár ham íin tará, tará sirif boijjalot, kelot dóil kunjattú bak bak loi hái zane de, fetto borai zane de. Héndilla dóronor manúic hodinore bana ki gorí diyé de, hodin endilla arai farai fan. Hé dór yián endilla gorí diya goi, yián endilla kemfot. Héndilla hodin zimma diyé de. Añára híinoré zodi ki bicí kabel manúic buli buzíyore zodi ki añára zodi théng uore théng tuli di boi táki dóite gile, añára fitor dó, añára saddiyot dó añára basai no farim. No buzó? Hétolla hoiddé ziín niki aññí hoiyí íin zodi buzíyore zodi tuáñra zodi onora zodi añára beggúne zodi abas zodi tuli dóite gile ham beggín sóiyi gín óibo. Zodi óto hoóbo aññí kalla hoitám, Hásinnaye hoóbo, Mosinnaye nizam mari táibo, Halamiyaye hoóbo, Dolamiyaye nizam mari táibo, héen no. Hálot ibár mazé beggúnottún abas doón sá, hás gorí kemfor bútore asé de maincóttun. Kiyé añár doulot zaibói, kiyé añáre mardar goríbou, kiyé añár fuain cúaindóre kidnaping goríbou. Iínor dhore zodi ki gal zodi bon gorí rakí dóite gile koum ekkuare dóngco ói zaibói. Ekkuare dóngco ói zaibói. Hétolla hoiddé nizam mari tákon nan de asé añárálla luksán baade de asé, honó dagóttu faida oddúr tuthulor nái. Hétolla hás gorí zimma bone, kafi zimma bone, ziín kemfor bútore laik manúic ókkol asó, iínor kafi zimma bone, onora zimma boniyóre zodi ki onora nizam mari tákot dóite gile, iín áte sóke tuáñra sairé de asé koumoré dukkór mazé félar fán óibo, iín tuáñrar matá uore uçí tákibo. Sualor zuabor mazé duniya uore yó mori baade yó onora zuab di no faribá. Buijjó né ze? Decóttu de guddiyóre de asé, aiyó jan basó hoité asé, maa bóinoré lagai dite asé, ette doriyagán faraiyó, Mogor. Aiyóre tokiyot faiyé de hé zagar mazé óile ekkána gorí koumoré Allar modot loi basali bolla de asé, hár zulumottún kiyal gorí zaiyó. Assalamu alaikum.